nunuʻa ʻo e angahala. Fakafetaʻi he ʻoku lahi ʻeni kuo fai. Mate ke fetongi. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ko ʻemau Tamai taʻengata ʻAfiona, ʻoku mau fakamālō lahi atu pea mo e loto fonu ʻi ho ʻAfio. ʻO fakaʻatā e faingamālie ke mau toe foki mai ʻo fakatalanoa atu ʻi he koloa ʻo e moʻui ka ko hoʻo folofola. ʻIkai ko ia pē ka ʻoku mau fakamālō atu koeʻuhi ko hoʻo tokonaki koloa lelei maʻa homau faʻahinga ni. Taʻimālie moʻui ai siʻomau kakai ʻi he fonua ni pea pehē ki ha feituʻu ʻoku aʻu ki Tonga. Fakafetaʻi atu ʻi hoʻo tāpuakiʻi kimautolu he uike kuo mau liu mei ai, kae ʻumaʻā e kamataʻanga e uike ko eni. ʻI ai pē ngaahi ʻū mataʻikoloa lelei naʻa ke fakanaunau ke fakalato ʻaki ʻa e anga ʻo ʻemau fononga, fakatatau ʻi he meʻa ʻoku tauʻatonu ki he finangalo ʻo e ʻAfiona. Ka hili ʻo ai ʻOtua ʻoku mau fakafetaʻi atu ko hoʻo foaki ʻa e lelei taha ʻo ʻitāniti ko Sīsū Kalaisi, ko ia ʻa e koloa fisifisimuʻa ʻo hoʻo puleʻanga, ke fakamahino ki he faʻahinga ʻo e tangata ko Kalaisi ko ia ʻa e matapā pea mo e hala ʻi he puleʻanga ʻo e ʻAfiona pea mo e moʻui taʻengata. Tāpuekina mai loto fale ʻo houʻeiki mo haʻa matāpule, maʻa siʻi Tonga kotoa he fonua ni. ʻOku lava maʻu faingamālie ke fanongo ki ho leʻo. Mau fakaafeʻi koe mo ho Laumālie ke tākiekina kimautolu, hinoiʻi homau loto kae ʻumaʻā ʻemau fakakaukau, ke tauʻatonu ki he maama pea mo e moʻoni hoʻo folofola. Liliu kimautolu ke mau feʻunga pea mo e hōifuaʻanga ho ʻAfio, ka ko Sīsū Kalaisi mo e kosipeli. Tāpuekina mai feʻunga ni, tala ai ho lāngilangi mo e māfimafi ʻo e ʻAfiona. Huafa Tamai mo e ʻAlo pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Tau tuku kolōlia kotoa pē koeʻuhi ko e taʻikoloa lelei ʻo e ʻaho pea mo e uike. Tau aʻu mai eni he uike fakaʻosi ʻo e māhina, toe pē nai ha ʻaho ʻe ono pe nima, tau ikunaʻi ʻa e tolu ʻi māhina ʻo e taʻu. ʻOku ou tui kāinga ko e kiʻi meʻa siʻi eni. Ko e tau mai ʻoku tau ʻilo ʻa e hifonga ʻo e mate pea mo e moʻui. ʻOtua pē taha ʻoku ne lava ʻilo ʻa e ikuʻanga ʻo e tangata kotoa. Ka ʻoku ou tui ʻoku ne ʻomi e matapā mo e faingamālie ke tau ʻilo, ʻoku ʻi ai e founga ke tau sio mata ai ki he tokonaki lelei ʻa e ʻOtua ʻi he ikuʻanga ʻo e tangata kotoa pē. Neongo ʻoku tō tau hotau tokolahi hala fononga, ka tau mai te tau fehuʻia, ko e foliga e moʻui ʻa e tangata, kuo pau ke tau fou he vaʻa hala ʻo e mate, ʻuluaki mate. Ko e mate ʻanga ua ʻoku ʻi ai hoʻo totonu ke ke kalo mei ai pea mo au. ʻE makatuʻunga ia ʻi hoʻo fili fakafoʻituitui. Ko e ʻaho ni ʻoku tau lau ko e tāpuaki pea mo e monū ʻa e tokonaki haohaoa ʻa e ʻOtua ʻoku fai maʻau pea mo au ʻoku ou lave ai he efiafi ni. Fakamālō atu hoʻomou tokoni mai hono share atu ʻetau polokalama he uike kuo ʻosi mo e Sāpate. Fakamālō lahi atu hoʻomou tokoni mai. Toe kole atu pē hoʻomou tokoni hono share atu ʻa e ngaahi polokalama malanga ʻoku fai atu mei he letiō ni ke siʻi ʻaonga atu ki ha niʻihi. Ko au Masi Fīnau pea mo Josh Fusituʻa mei heʻetau polokalama ʻiloa ko e Ivi ʻo e Kolosi, pea mei he Potungāue ʻEvangeliō ʻa e Siasi Uēsiliana Kakai Tonga Nuʻusila ʻi Upper Room Centre, pea mei loto ʻOkalani, Nuʻusila. Efiafi ʻaho 26 eni, Tūsite, māhina ko Maʻasi 2019. Talitali lelei kimoutolu ʻi he faiʻanga fakalaumālie ʻaho ni. Ko ʻetau folofola, tō ia mei he Kosipeli ʻo e Sāpate ni, pe ko e Sāpate tuku ʻo e māhina. Luke vahe 15, pea ko e veesi ʻuluaki ki he 3 hiki mai ki he 11, tau ngata pē ki hono 17. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea. Pea ne toutou feʻunui atu e kau popilikane kotoa pē, mo e kau angahala ke fanongo kiate ia. Pea femuhumuhuʻi e kau Fālesi, mo e kau sikalaipe foki, ʻo nau pehē, ko e siana ni ʻoku ne tali ʻa e kau angahala, mo ne keinanga mo kinautolu. Pea naʻa ne lea ʻaki e fakatātā kiate kinautolu ʻo pehē. Tokua naʻe ʻi ai ha tangata mo hano foha ʻe toko ua. Pea pehē ʻe he tehina ki he ʻeiki, ʻAlā tamai, ke vaheʻi mai muʻa ʻa hoku ʻinasi ʻi he koloa. Pea ne tufa kiate kinaua, ʻio, mo e meʻa kotoa naʻe tauhi ʻaki siʻene moʻui. Pea hili ʻa e ngaahi ʻaho naʻe liʻaki, naʻe ʻikai loko lahi, naʻe tānaki ʻe he tehina ʻene meʻa kotoa, ʻo ne hiki ki ha fonua mamaʻo. Pea he potu ko ia naʻa ne tolo veka ʻaki ʻene koloa ʻi heʻene moʻui fakalusa. Pea he faifai pea kuo ʻosi ngatu ʻene meʻa kotoa, ʻiloange naʻe hongevale e fonua ko ia. Pea naʻa mo ia naʻa ne kamata masiva meʻakai. Pea ne ʻalu ʻo musu ia ki ha taha ko e tangata totonu e fonua ko ia. Pea ne fekau ia ke ʻalu ki heʻene ngoueʻanga ʻo tauhi ʻene fanga puaka. Pea ne moʻu fakaʻamua ki he ngaahi foʻi pīni naʻe kai ʻe he fanga puaka, ke ne mānavaʻaki he naʻe ʻikai ha meʻa ʻe ʻoange ha taha maʻana. Ne faifai pea foki mai hono loto, pea pehē ʻe ia, ʻE taʻinga e kau ngāue totongi ʻa ʻeku ʻeiki, ʻoku fokotuʻuna ʻenau toenga kai, ka ko kita ʻoku te mate ʻi heni ʻi he honge. Kau tuʻu muʻa ʻo ʻalu ki heʻeku tamai, pea u pehē kiate ia, ʻAlā tamai, kuo u fai angahala ki he langi, kae tautonu kiate koe. ʻIkai te u kei taau ke lau au ko ho foha, ka ke fai kiate au ʻo hangē ko ha taha ʻi hoʻo kau ngāue totongi. Pea ne tuʻu pē ʻo ʻalu ki heʻene ʻeiki, pea heʻene kei mamaʻo naʻe sio ki ai heʻene ʻeiki. Pea langa hano fatu he ʻofa, ʻo ne lele ʻo tāupi he uʻa ʻo e tama ʻo ne ʻuma lolomi kiate ia. ʻĒmeni. Tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻi hotau lotolotonga. Tapu atu ki he Hau e fonua, Tama ko Tupou Ono, kae ʻumaʻā e Fale Haʻa Moheofo. Tapu ki he Palēmia e fonua, kae ʻumaʻā e kau minisitā ʻa e puleʻanga, pea pehē ki he kau nōpele ʻa ʻEne ʻAfio. Tapu atu ki he kau taki pule, potungāue kotoa ʻa e puleʻanga Tonga. Tapu ki he kau taki lotu kotoa pē ʻo e fofonga ʻo e Siasi Faka-Kalisitiane mo e fakaʻapaʻapa atu ʻi Tonga mo tuʻapuleʻanga pea mo e fonua ni. Tapu atu ki he tangataʻi fonua kae ʻumaʻā e fefineʻi fonua ʻo Tonga, Falehanga pea naʻa mo Tōkanga, ʻoku mou meʻa mai he efiafi ni. Pea u fakamāvahe kiate koe ʻoku ke ala maʻu faingamālie ke tau kautaha he efiafi ni, pea mo talitali loto houngaʻia ʻi he feohiʻanga fakalaumālie ʻo e uike ko e ivi ʻo e kolosi. ʻO Hemasi Finau, Siaosi Fusituʻa, mo fai fatongia atu maʻanautolu ʻi he ʻaho ni. ʻAtā maʻu ke faingamālie ko eni ke u laveʻi nounou pē ʻa e koloa kuo fānaunau ʻe he ʻOtua kitautolu ke ʻuhinga mālie ʻi he talanoa hono puleʻanga. Ko e talanoa ʻo e ʻaho ni ko e talanoa mohu he akonaki. Ko hono fakalea kāinga, ʻoku ʻikai malava ʻe ha taha ke ne fakasiʻisiʻi ʻa e ʻū tāpuaki koloa kuo fānaunau ʻe he ʻOtua ʻi he talanoa ʻiloa ko ē ʻo Luke 15. Ko e taha hono mataʻikoloa mahuʻinga, ko e talanoa fakatātā ʻe tolu ʻoku fungani he talanoa ni. Ko e sipi mole, ko e paʻanga mole, pea mo e foha mole. Naʻe ʻi ai pē honau faitatau, ʻi ai honau faikehekehe. Ka ʻoku ou tui ʻoku fakaʻamu ke tau sio ki he mahuʻinga ko ē ʻo e faitatau ʻo e tolu ni. Naʻa nau mole kotoa pē, naʻe maʻu kotoa pē. Ko hono fakalea ʻe taha, naʻa nau mole, ka naʻe maʻu. Pea ʻikai ko ia pē ka naʻe kātoangaʻi fakafiefia ʻa e meʻa naʻe maʻu. Ko e talanoa ni ʻoku hifo e talanoa mei he tafaʻaki fakatonga ʻo Kāleli. Ko e hū e talanoa ki Selusalema, ko e faʻahitaʻu ʻiloa eni ʻoku tau ʻunuʻunu atu ki ai, ʻa e faʻahitaʻu ʻo e Lēniti. Tokua ko e fakaefuefu mo e talanoa ki he faʻahitaʻu ʻo e pekia. Pea ʻoku fakaunuunu, fakaofiofi atu e talanoa, ko e fou eni ki he faʻahi fakatonga hake ko ē ʻo Selusalema, ko e hū mei Kāleli. Pea fai ʻe Sīsū e talanoa fakatātā, ʻo ne fakatokangaʻi e meʻa ko eni naʻe hoko. Ki he veesi ʻuluaki mo e tolu ko e taha e veesi, ka tau ka taʻetokanga ʻi hono ʻanalaiso, mo hono fakaʻuhingaʻi mo malangaʻi e potu tohi ni, ʻi he veesi ʻuluaki ki he tolu, ʻe melemo e nāunau e talanoa ʻo Luke 15, mo e tolu ʻi he talanoa fakatātā. Sipi mole, foʻi paʻanga mole, pea mo e foha mole. Ko e sipi ʻe taha mei he toko 99, foʻi paʻanga ʻe taha mei he 10, pea ʻikai ko ia pē, foha ʻe taha mei he toko ua. Neongo ʻoku faikehekehe filioʻi ʻa e mataʻi fika ka naʻa nau ʻuhinga tatau. Ko honau mahuʻinga ʻoku ʻikai faikehekehe. Ka ko e fehuʻi mahuʻinga taha ʻaho ni ʻoku totonu ke tau fehuʻi ʻe ʻuhinga mālie ki he fakatalanoa ko ē. Pea ʻoku ou tui ko e pole ia ʻo e efiafi ni maʻau pea mo au ʻi he talanoa ʻo e kosipeli ʻiloa ni. Hā e ʻuhinga naʻe fai ʻe Sīsū e talanoa fakatātā? Hā e ʻuhinga tefito naʻe hanga ʻe Sīsū ʻo laveʻi ʻa e talanoa fakatātā tolu koula ko eni ʻo e sipi mole, paʻanga mole, pea mo e foha mole? ʻOku ou fakaʻamu pē ke u talanoa atu he meʻa lalahi fā ʻa e ʻuhinga hono fai ʻe Sīsū e talanoa. ʻUluaki, ko e taha e palopalema naʻe, ʻa e ʻuhinga naʻe fai ʻe Sīsū. Naʻa ne fai ʻe Sīsū e talanoa ni ke fakatātā ko eni ʻi he ʻuhinga ʻe fā ko eni. ʻUluaki, ko ʻenau ʻafungi ʻi he funga ʻo e fehiʻa. Ko e ʻunuʻunu atu ko ē ʻa e matakali ua ko eni. Ko e pōpilikane, pea mo e kau angahala. Ko hono fakalea ko ē pōpilikane ko e kau tānaki tukuhau, tax collector. ʻUnuʻunu atu e kau tānaki tukuhau mo e kau angahala, ʻoku toe ʻunuʻunu mai mo e ua ko ē. Fālesi mo e sikalaipe pe ko e tufunga lao. Mou sio ki he tauhoa e anga e fakatalanoa. Ko e taimi ko ē naʻa nau ʻunuʻunu mai pea nau fai mo e fehuʻi ko eni. Ko e tangata ni ʻoku ne tali ke keinanga fakataha mo e kau angahala. Ko e fakalea ko ē ʻa Luke ʻoku mālie ʻene ngāueʻaki ʻe Molitoni e kupuʻi lea ko eni. Pea naʻa nau, taimi ko ē naʻe feʻunui mai ai e kau angahala mo e kau pomilikane, femuhumuhuʻi e kau taki ko eni. Fālesi mo e sikalaipe. Ko e lea femuhumuhuʻi, ko hono ʻai ke mahino ange, hangē pē ko e lea ko eni ko e ngutulau. Ko e sio ki he ʻuhinga naʻe fai ʻe Sīsū e talanoa fakatātā. ʻUluaki, ko ʻenau ʻafungi ʻi he funga e fehiʻa. Naʻa nau fehiʻa ʻaupito ke ʻunuʻunu mai Sīsū ʻo keinanga fakataha mo e kakai ko eni. Kāinga Tonga, tuku ke talanoa e moʻoni ko eni. Ko e tokotaha kotoa pē ʻi māmani ʻoku ʻi ai hono mahuʻinga ki he ʻOtua. Tatau ai pē pe ko e hā ha matakali mo ha lanu faʻahinga lea. Pe aʻu ki he tautakele ʻo heli, hūfanga he fakatapu. ʻA e faingataʻa, pea mo e taupotu taha hoʻo fai angahala. Tuku ke u palōmesi kiate koe. ʻOku ke mahuʻinga ki he ʻOtua. Ko e hā hono mahuʻinga? He ko e ʻuhinga naʻe tautau kovi ai ʻa Kalaisi ʻi Kalevale ʻi he kolosi, ke feʻunga ʻānoa e angahala ʻa e tangata ʻi he ʻofa ʻa e ʻOtua, heʻene pekia he kolosi. Ko e fakatalanoa ʻaho ni naʻe ʻafioʻi ʻe he ʻOtua ia ʻa e faʻahinga ʻulungaanga naʻe ʻikai feʻunga mo e tuʻunga e kau taki ko ē. Ko ʻenau ʻafungi, ʻo nau femuhumuhuʻi tokua, ʻikai feʻunga ke haʻu ʻa Sīsū ʻo keinanga mo e angahala pea mo e kau tānaki tukuhau. Manatuʻi ko e fehiʻaʻanga eni ʻa e sikalaipe mo e Fālesi, kau tānaki tukuhau mo e kau angahala. Pea naʻe fai ʻe Sīsū he fakakaukau ʻuluaki, ko ʻenau ʻafungi ʻi he funga e fehiʻa. Kau ia he lea faingataʻa moʻoni. Ko e ʻafungi ʻi he funga e fehiʻa. ʻO hono fakalea ke mahino ange, ʻoku hanga maʻu pē ʻe he ʻafungi, kāinga Tonga, ʻo fanauʻi. Pe ko e ʻohitama ʻa e ʻafungi, ko e fehiʻa. He ʻikai lava ʻe he ʻafungi ke ne fanauʻi ha lelei, pea mo ha manava ʻo e ʻofa mei ha taha. Tangata kotoa mo e fefine ʻoku fānaunau ʻaki, ko hono manava ko e ʻafungi, ʻe fanauʻi mei ai e meʻa ko eni ko e fehiʻa. Pe ko e taʻeʻofa. Pea ko e ʻuhinga naʻe fai ʻe Sīsū, ko hono fakalea ʻe taha, mokosia e ʻofa. Ko hono ua, naʻe fai ʻe Sīsū e talanoa fakatātā ʻe tolu ko eni, ʻi he fakakaukau hono ua, ko e ʻofa tulimui ʻa e ʻOtua ki he angahala ke fakatomala. Ko e ʻofa tulimui ʻa e ʻOtua ki he angahala ke fakatomala. Ko e ʻuhinga naʻe fai ʻe Sīsū e talanoa fakatātā. Sipi ʻe taha, ko e fakakaukau ia ʻo e tangata angahala. Toko hiva ko ē ko e kau tuli tonuhia ʻoku ʻi ai ʻenau māʻoniʻoni, ʻa e Fālesi mo e sikalaipe. Foʻi paʻanga ʻe 10, maʻu e foʻi paʻanga, naʻe maʻu e paʻanga ʻe taha. Mou sio ki he koloa lelei naʻe fakananoa ʻe Sīsū e talanoa. Ko e talanoa ko ē ʻo e kumi ʻe he fefine ʻene foʻi paʻanga, naʻe anga pehē ni, kāinga. Ko e fefine Siu pe ko e Hepelū kotoa pē, naʻe pau ke tui e fuʻu tuʻunga paʻanga maka, ko e foʻi paʻanga maka ʻe 12 ʻi hono kia, hūfanga he fakatapu. ʻO ne kahoa maʻu. Ka faifai ange kuo mole ha foʻi paʻanga maka ʻe taha mei ai, ʻoku pehē ni. Ko e foʻi paʻanga maka ʻe 12 ʻoku ne fakafofongaʻi ʻa e matakali ʻe 12 ʻo ʻIsileli. Pea ka mole ha foʻi paʻanga maka ʻe taha ʻoku ne tala e ʻuhinga ko e fefine ko eni, ko e feʻauaki. Pea ʻoku ʻatā ia ke tolomakaʻi ʻo tāmateʻi he tuʻakolo. Ko e taha e ʻuhinga naʻe feinga e fefine ke ne kumi ha kili, koeʻuhi ko ʻene mahuʻingaʻia naʻa faifai kuo aʻu ki he tuʻunga fakatuʻutāmaki. Ko e talanoa e foha mole, ko e talanoa melie ko ia. Ka tuku ke u fakalavelave he konga hono tolu ʻo e ʻuhinga hono fai ʻe Sīsū. ʻUluaki, ko e ʻafungi ʻi he funga ʻo e fehiʻa. Ua, ko e ʻofa tulimui ʻa e ʻOtua ki he angahala ke fakatomala. Ko hono tolu, ko e mahulu hake ʻa e fiefia ʻa e ʻOtua ʻi he momeniti ʻoku fakatomala ai ʻa e tangata ʻi heʻene angahala. Ko e mahulu hake ʻa e fiefia ʻa e ʻOtua ʻi he vahaʻa taimi pe ko e momeniti ʻoku fakatomala ai ʻa e tangata ʻi heʻene angahala. Ko e ʻuhinga naʻe fai ʻe Sīsū e talanoa fakatātā ko ē. Hono fakaʻosi, ko e tokotaha ko ē ʻoku ne feinga ke fakatonuhiaʻi pē ia, ʻoku ʻikai te ne ʻiloʻi ko ia ʻa e angahala ke fakatomala. Ko e taimi lahi ʻoku tau tuli tonuhia tautolu. Ko e ʻuhinga ko ē naʻe fai ʻe Sīsū e talanoa. Fakapoto atu e kau tama ko eni tokua ʻoku nau ʻosi tonuhia pē. Kae haʻu ʻa Sīsū ʻo keinanga mo e angahala. Tuku ke u talanoa e moʻoni ko eni. ʻOua naʻa ʻi ai ha taimi ʻoku tau filifili mānako ʻi heʻetau malangaʻi e kosipeli mo ʻetau ʻaʻahi ki he kakai ʻoku fiemaʻu ʻe he ʻOtua ke tau ʻalu. Kiate au ko e hanga ʻe Sīsū ʻo ʻomi fakakaukau, ko e afo eni pe ko e mafu eni ʻo e ngaahi fakaʻevangeliō. Ko ʻetau ʻalu ki he tokotaha kotoa pē ʻi he laumālie tatau mo e ʻofa tatau. Tatau pē he māʻolunga mo e laumālie. Kia Sīsū naʻa ne mahuʻinga he kakai ko eni. Mahino pē ki he ʻEiki naʻe ʻikai lata e kau Fālesi mo e sikalaipe ke ʻalu ki he faʻahinga pehē ni. Kae haʻu ʻa Sīsū ʻo hunuki tapu mo ia ʻa hono mafu he lotolotonga ʻo e kakai naʻe liʻekina ʻi he ʻofa. ʻI he taimi lahi ʻoku tau hanga ʻo teke tokolahi koeʻuhi ko ʻetau taʻeʻofa, ʻo liʻekina ki he ʻofa ʻa e tangata, kae māfana e ʻofa ʻa e ʻOtua ke tulimui ki ai. Ko e konga e ʻuhinga ʻe fai ʻe Sīsū e talanoa ni. Ko e ʻofa tulimui ʻa e ʻOtua ʻoku fai ki he tangata ʻoku ʻi ai ʻene angahala. Kāinga Tonga, ka ʻi ai ha tangata ʻoku ʻofa taupotu taha e ʻOtua, koeʻuhi he māmani ko eni, ko ʻene ʻofa ki he tangata ko ē ʻoku tuʻunuku ki he mate ko ʻene angahala, ke hamusi mei he vanu e angahala ki he kauvai ʻo e moʻui taʻengata. Ko e natula ia e ʻofa pea mo e pekia ʻa Kalaisi. Koeʻuhi ko e talanoa ni, ko e hū e talanoa ni, faitau e lelei ʻi he kolosi Kalevale mo e ʻakau falala. Pea hono nāunau taha pē, ko e ʻofa tulimui ʻa e ʻOtua ki he tangata ʻoku mole heʻene angahala. Pea naʻe ʻikai ke talanoa ʻe Luke he vahe 19, ʻa e fakakaukau ko eni he veesi 10. ʻE talaange ʻe Sīsū he naʻe hoko mai e Fanautama ʻa Tangata ke kumi mo fakamoʻui ʻa ia naʻe mole. Kāinga, ʻoku mahuʻinga ʻaupito ke tau ʻilo. Tā ko e hoko mai ʻa Sīsū Kalaisi ke kumi ʻa e tokotaha ko ē ʻoku mole heʻene angahala. Tatau ai pē pe ko e hā e tuʻunga faingataʻa, pe ko e mālohi, pe ko e lahi, pe ko e loloto ʻo e angahala ʻa e tangata ʻi hoʻo fakakaukau. Tuku ke talanoa e moʻoni ko ē. Meʻa pē taha ʻoku ne lava kaniseli ʻa e angahala ʻa e tangata ko e ʻofa ʻa e ʻOtua. ʻI he kaveinga ʻa e fefine ʻoku pehē hono fakakaukau, kāinga Tonga. Kaniseli ʻe he ʻofa ʻa e nofo ʻā puaka. Kaniseli ʻe he ʻofa ʻa e nofo ʻā puaka. Ko e talanoa melie ʻo e talanoa ʻa e foha maumau koloa ke tau ngāueʻaki. ʻI ai meʻa lahi ʻe tolu te u lave nounou atu pea tau feʻunga. ʻUluaki, ʻoku hanga maʻu pē ʻe he ʻafungi ʻo langa e ʻā vahevahe ʻo e fehiʻa. ʻOku hanga maʻu pē ʻe he ʻafungi ʻo langa e ʻā vahevahe ʻo e fehiʻa. Taha e meʻa fakatuʻutāmaki ʻaupito. Taimi ko ē naʻe ʻafungi ai e ongo matakali ʻe ua ni, Fālesi mo e Sikalaipe. ʻIkai ke ha meimei konga ia pe ko ha afo e ʻofa. Pea ʻoku fānau leva mei ai e meʻa ko e fehiʻa. Ko hono fakalea ʻe taha, ʻoku langa ʻā vahevahe maʻu pē ʻa e ʻafungi ʻo ngāueʻaki e fehiʻa. ʻOku hanga maʻu pē ʻe he ʻafungi ʻo langa e ʻā vahevahe ʻo e fehiʻa ʻi he vā ʻo e tangata pea mo e ʻOtua. ʻOku sio ki he meʻa mahuʻinga ko ē. ʻUnuʻunu mai ʻa Sīsū ko ʻene ʻofa ki he tangata angahala, ʻunuʻunu atu e kau taki ko ē ko ʻenau langa e ʻā vahevahe ʻo e ʻafungi, mo ʻenau fehiʻa ke teke ʻofa e ʻOtua mei he tangata ʻoku mole heʻene angahala. Kāinga, ko e meʻa fakaloloma ia. Kapau ʻe ʻomi he anga e sōsaieti e nofo mo e siasi, toe fakaloloma ange ka toe hoko e kau taki ʻaho ni ia. Ko e makatūkiʻanga ia ʻo e feinga mai pe ko e feʻunui ʻa e kau angahala ke haʻu ki he ʻOtua. ʻE mahuʻinga ʻaupito ke ʻoua naʻa ta hoko ko ha laveaʻanga pe ko ha tūkiaʻanga ʻo e tangata ʻoku mole heʻene angahala, ʻene fie ʻunuʻunu ke aʻu ki he ʻofa ʻa e ʻOtua pea mo e fakamolemole ʻa e ʻOtua. Ko e talanoa faingataʻa eni ka hono ʻelito ʻoku talanoa ki ai e veesi ʻuluaki mo e tolu. Ko e ʻunuʻunu e tangata ʻoku mole ki he angahala, kae feinga e kau tama tuli tonuhia ke kaniseli e ʻofa ʻa e ʻOtua. Tuku ke u talanoa e moʻoni ko eni. Tatau ai pē pe ko e hā ho ivi mālohi te ke feinga ke tali, ke tekeʻi ha tangata mei he ʻofa ʻa e ʻOtua. He ʻikai malava ʻe ha tangata ʻo tekelele ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua mei he kakai ʻoku mole ʻi heʻene angahala. Mo e ʻilo e ʻofa ʻa e ʻOtua, lahi ange he angahala e tangata. Ko e ʻuhinga ʻoku fakatalanoa ai e ʻevangeliō ko Pita, ko e ʻofa ʻoku ne ʻufiʻufi ha fuʻu angahala. Love will always cover the multitude of sin. Ko e ngāue ʻa e ʻOtua ʻoku fai, ko e ʻofa ʻa e ʻOtua, he ko e ʻOtua ko e ʻofa ia. ʻOku hanga maʻu pē ʻe he ʻafungi ʻo langa e ʻā vahevahe ʻo e fehiʻa. ʻI he taimi lahi, kāinga Tonga, ʻoku fakaʻamu ke poleʻi koe. ʻOua naʻa hoko ke ke maʻu e faʻahinga laumālie fakatuʻutāmaki mo fakalilifu ko ia. Ko e ʻafungi. Hangē pē ia ko e fakaulu e kau konā ʻo e ʻaneafi pea naʻa mo e ʻaho ni Tonga. Hala taha e koloni. Ko ʻete fakakaukau mo ʻete polepole, ko kita pē ʻoku te poto he meʻa kotoa. Ko e natula e tangata ʻafungi. ʻIkai ke ne toe tokaʻi mai ha taha. Pea ʻoku hanga leva ʻe he tangata ko ē fānau e ʻafungi ai, ʻo vahevaheʻi e tangata mei he ʻOtua ʻaki e fehiʻa. Pea ko ʻene ohi tama ko e fehiʻa pē, ʻo aʻu ki he taupotu taha. Kapau naʻe ʻi ai ha taha naʻa ke fehiʻa ki ai he taʻu ko eni, kamataʻanga e taʻu, ʻe mahuʻinga ʻaupito ke ke foki ki he ʻOtua. ʻAlu ki he tokotaha ko ē, kole fakamolemole ki ai. Meʻa lelei ʻaupito kāinga Tonga. Mo ʻilo, ko e mānava e moʻui ʻoku fakamolemole, he ʻikai taʻetali ʻe ha taha. Tatau ai pē pe ko e hā e faingataʻa. Ka te u palōmesi kiate koe. Mo ʻilo meʻa naʻe fai he ʻOtua, naʻa ne fakamolemole angahala e tangata, pea ko e sīpinga maʻau pea mo au, ke tau muimui ofi ki ai. Ko hono ua, ka ʻoku hanga maʻu pē ʻe he ʻofa ʻa e Tamai ʻo fakafoki ʻa e tangata mei heʻene liʻekina. ʻOku hanga maʻu pē ʻe he ʻofa ʻa e Tamai ʻo fakafoki ʻa e tangata naʻe liʻekina. ʻOku sio ki he konga ʻuluaki. Hanga ʻe he ʻafungi ʻo langa e ʻā vahevahe ʻo e fehiʻa ki he vahaʻa ʻo e tangata ʻoku mole heʻene angahala ki he ʻOtua. Ka ʻoku hanga maʻu pē ʻe he ʻOtua, pe ko e ʻofa ʻa e Tamai, ʻo fakafoki e tangata ko ē naʻe liʻekina. ʻOsi kamata ke liʻekina e kakai ko eni. Mālie e fakatalanoa. Naʻe fai ʻe Sīsū e toluʻi talanoa ʻiloa ko eni. ʻOku māʻolunga ange e ʻofa ʻa e ʻOtua he fehiʻa ʻa e tangata. Ko e ʻuhinga e talanoa fakatātā ʻa Sīsū ko eni. ʻO e talanoa ni. Kaveinga, kaniseli ʻe he ʻofa ʻa e nofo ʻā puaka. ʻI ai e taimi lahi ʻoku tau fakakaukau. Pea naʻa ku fakakaukau au ke liʻekina ʻi he anga ʻe he toʻu tangata ni ʻo tau feteke kitautolu mei he ʻofa ʻa e ʻOtua. Pea mo e nofo ʻa e siasi, ʻi ai e taimi lahi ko e ngaahi fāmili kuo teketeke tokua. Koeʻuhi ko e haʻu mei fē, koeʻuhi ko e masiva, koeʻuhi ko e anga e ʻulungaanga, kāinga Tonga. ʻOku ʻikai ke ha tonu ʻa ha tangata he fungavaka e lotu ke fai fakamaau ki he ʻulungaanga ʻo e tangata. Ko e meʻa ia ʻa e ʻOtua. Ko hotau fatongia ke akoʻi ʻa e kosipeli fakamoʻui he ko e tama ia te ne liukava e ʻulungaanga ʻo e tangata. ʻOku ʻikai ko e fai fakamaau ʻa e tangata mo ʻetau tuli tonuhia. Ka ko e ʻofa ʻa e ʻOtua ʻi hono malangaʻi e kosipeli, te ne liuanga e moʻui ko ē ʻoku tōnounou he hala fononga. Meʻa ia ʻa e ʻOtua liukava. Meʻa ʻaʻau mo au e malanga. Kapau te tau takitaha lele heʻene leini, ʻoku ou tui ʻe faingofua pē hoʻatā mālie ngāue. Taha e palopalema ia, ko ʻetau feinga ke fai e meʻa ʻa e ʻOtua toe fai ʻetau meʻa. Kae fai ʻe he ʻOtua e hā? Kiate au ko e fakakaukau mahuʻinga ia. Ka ʻoku hanga maʻu pē he ʻofa ʻa e Tamai ʻo fakafoki ʻa e tangata ne liʻaki. Fakakaukau pē foha mole, tokua kuo ʻosi hono mahuʻinga. Liʻekina, ʻalu ʻo aʻu ki he taupotu taha ʻo e palakū ko e nofo ʻāpuaka. Taimi naʻe foki mai ʻo ʻasi mai ki ʻapi, hanga ʻe he ʻofa ʻa e Tamai ʻo kaniseli ʻa e tangata ko ē naʻe liʻekina ʻi he vakai ʻa e tokolahi. Ko e fakalea ko ē ʻa Luke he pana lele Tamai. Ko e fakalea ʻe taha, ʻikai toe lava he Tamai ʻo taʻofi ʻa ʻene ʻofa ki hono foha. Ne lele ʻo tāupe he uʻa e tama. Mou sio ki he meʻa ʻoku fai ʻe he ʻofa ʻa e ʻOtua mo e kelesi ʻa e ʻOtua. ʻOku ne hanga ʻo ʻohofi e tangata ko ē ʻoku mole ke ʻoua naʻa mole ʻi heʻene angahala. Pehē tofu pē tokanga mai ʻOtua kiate koe pea mo au ʻi he efiafi ni. Konga fakaʻosi e talanoa, mo e fakakaukau hono tolu. ʻOku kātoangaʻi ʻe he ʻOtua ʻa e foki ki ʻapi. Kau ia he meʻa mahuʻinga e talanoa ni. Ko e taimi ko ē, ko e fakalea ʻa Luke ʻoku pehē, ʻalu e tangata heʻene tolo vekāʻu, heʻene moʻui fakalusa. Mou sio ki he meʻa naʻe tolo ʻaki e mahuʻinga e paʻanga, ko e tolo he moʻui fakalusa. ʻI ai e ngaahi palopalema lahi ʻoku hoko heʻetau nofo. Pea naʻa mo e puleʻanga mo e fale, pea naʻa mo e lotu he ʻaho ni. ʻI ai e tokolahi ʻoku nau meʻangāueʻaki honau mafai mo ʻenau koloaʻia mo e tuʻumālie, ke fakatau ʻaki e angahala, ke fanau he loto fale ʻo e fonua mo e puleʻanga. Tuku ke u talanoa melie atu kāinga Tonga. ʻAlu e tangata ni ʻo tolo veka ki heʻene moʻui fakalusa. Mahino pē ko e meʻa naʻe ifoifo melie kiate ia. ʻI ai hotau tokolahi ko e meʻa ʻoku tau pōlepole ai. Ko e tuli ke mālohi e angahala, ke fakatōliʻa ʻaki ʻetau moʻui. ʻA e moʻui feʻauaki, ʻa e moʻui tono mali, ko e ngaahi meʻa ʻoku hoko, mo e kākā, mo e paʻusiʻi e toʻutangata. Kāinga. ʻIkai ke ʻi ai ha nunuʻa melie ia ʻo ha tangata, ʻoku ne tuli e ngaahi meʻa ko ē. Mou sio ki he tuli e foha, ʻa e moʻui fakalusa. Ko hono ikuʻanga pē ko e nofo he ʻāpuaka. ʻI ai hotau tokolahi ke tau ʻalu ki he ngaahi feituʻu naʻe ʻikai totonu ke ʻalu ki ai. Ka koeʻuhi ko e meʻa ʻoku ke fai mo e meʻa te u fai, ʻoku ne ʻave kitautolu ki he feituʻu ʻoku ʻikai totonu ke ʻalu ia. Fakapapauʻi, ʻoku ʻi ai hoʻo mahuʻinga ke foki he taimi ki he ʻOtua. ʻOku kātoangaʻi ʻe he ʻOtua ʻa e foki ki ʻapi. Ko e taimi naʻe aʻu ko ē e foha ʻo nofo he ʻāpuaka, ko e taimi ia ko ē naʻe kamata ke tau tuliki ai ʻa ʻene fakatokangaʻi e meʻa ʻoku tokanga mai ki ai ʻa e ʻOtua mo e ʻofa ʻene Tamai. Fakasīpinga ʻe he Tamai ʻofa ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua. Pea ko e fakalea ʻa Luke veesi 17, pea faifai pea foki mai hono loto. Ko e fakakaukau ia meʻa ko e fakatomala mei he taupotu taha ʻo e angahala. Pea pehē e foha te u tuʻu ʻo foki ki ʻapi ki he Tamai. Kāinga Tonga. Ko e fakalea ko ē ʻa Luke ʻoku ne ngāueʻaki veesi 18, 19 konga ko ē. ʻOku ou fakamolemole ʻe Tamai. ʻOua naʻa ke lau au ko e taha pē ho kau sevāniti. Ka ke lau au ko e taha ho kau ngāue ʻunga. Mou sio ki he fakalea ko ē ʻa Luke. ʻAlu e foha ʻo ke fakatōkilalo mo ʻene moʻui ke ne mahino ki ai, naʻe ʻalu ʻi heʻene fili, pea naʻe toe foki pē ʻi heʻene fili. Mou sio ki he meʻa mahuʻinga kāinga, ʻoku kātoangaʻi ʻe he ʻOtua pe ko e Tamai ʻofa ʻa e foki ki ʻapi. Mahuʻinga ʻaupito ke tau ʻilo, ʻoku mahuʻinga ʻe he ʻOtua ke tau foki he taimi ki ʻapi ʻi he fonongaʻanga. Kapau naʻa ke fakakaukau ke mole, kāinga Tonga. ʻIkai ke talanoa atu au ko hoʻo mole ko ʻo hē mo hoʻomou ʻapi. ʻOku talanoa atu ki he mole fakalaumālie ʻa e tangata, faʻahinga ʻo e tangata. Ko e mole fakaʻofa taha ia ʻoku vivili he ʻaho ni. Pea ʻoku ou tui ʻoku mahuʻinga ʻaupito ke tau sio ki he meʻa ko ē. ʻE mahuʻinga ʻaupito ke tau foki ki he taimi ki he ʻOtua. He ʻoku ʻikai malava ʻe he kovi ʻa e tangata ia ke ne fakafoki e tangata ki he ʻOtua. Meʻa pē taha ʻoku ne lava fakafoki kitautolu ke kaniseli ʻa e palopalema ko e nofo ʻāpuaka, ko e ʻofa mo e kelesi taumamaʻo ʻa e ʻOtua. Kaveinga, kaniseli ʻe he ʻofa ʻa e nofo ʻāpuaka. Hā e taupotu taha e palakū ke aʻu ki ai pea naʻa mo e motuʻa ni kāinga Tonga. Fakamolemole atu, ʻe kei mālohi ange pea māʻolunga ange ʻofa ʻa e ʻOtua. He te ne lava hamusi koe pea mo au. Ko e kelesi ʻa e ʻOtua, ko e ʻofa ʻa e ʻOtua, naʻa ne alasi pea naʻa ne hamusi tangata ko eni mei he vanu ʻo e nofo ʻāpuaka, ʻo ne foki ʻo nofo ʻi ʻapi ʻo kai kātoanga pea mo e Tamai ʻofa. ʻOku kātoangaʻi ʻe he ʻOtua ʻa ʻetau foki ki ʻapi. Meʻa pē ʻe taha ʻoku kātoangaʻi he puleʻanga ʻo e ʻOtua, ko e foki ha foʻi laumālie ʻe taha ki he Tamai ʻo fakatomala. ʻIkai ke kātoangaʻi ʻe he ʻOtua e lahi hotau fale lotu mo e paʻanga ʻa e siasi, mo e koloa ʻa e siasi. It's only one thing, when one sinners repent. Pea ʻoku ou tui ko e fakakaukau ia ʻo ʻetau ngaʻunu he taʻu ko eni. Fiemaʻu ʻe he ʻOtua ha kakai, mo ha toʻutangata ʻoku tau ʻilo, ʻe kātoangaʻi e foki ki ʻapi, ʻi he uho e fakatomala, koeʻuhi ko e ʻofa ʻa e ʻOtua. ʻOku tulimui e ʻofa ʻa e ʻOtua ʻi he tangata ʻoku ʻi ai ʻene angahala. ʻOku ʻikai kaniseli ʻe he ʻOtua, ka ʻoku tulimui maʻau. Ka ʻoku kaniseli ʻe he ʻofa ʻa e nofo ʻāpuaka. ʻOku ou tui kāinga ʻe mahuʻinga ʻaupito pē ke tau tokanga ki he meʻa ʻoku fakalave talanoa ki ai e kosipeli ʻi he fehuʻi fakaʻosi te u fai ʻi he efiafi ni. Hā e ʻuhinga naʻe ʻunuʻunu mai e kau angahala mo e kau tānaki tukuhau kia Sīsū? Why did the debt collector and the sinners come to Jesus? Ko e fehuʻi ia. Hā e ʻuhinga naʻe ʻunuʻunu mai e kau angahala mo e kau tānaki tukuhau kia Sīsū? Meʻa lalahi ʻe ua. Naʻa nau ʻilo ko e mafai māʻolunga pē ʻe taha ʻe lava ke tukulolo ki ai ha toe mafai. He ʻikai lava he Fālesi mo e sikalaipe ʻo tau, ta ko e mafai ʻo e ʻOtua. Ko hono ua, naʻa nau fakapapauʻi maʻu pē, he ʻoku nau ʻilo, ʻe ʻi ai e ʻamanaki lelei ki heʻenau moʻui, heʻenau haʻu kia Sīsū. Sio ki he mahuʻinga. Ko ʻetau ʻilo ko ē ʻoku ʻi ai e mafai fakaleveleva ʻi he ʻOtua, ʻoku ʻikai ke tau mamae ke haʻu ki he ʻOtua. Ko ʻetau ʻilo ko ē ʻoku ʻi ai e ʻamanaki ʻe maʻu ʻia Sīsū, pea ʻoku ʻikai ke tau ulungia heʻetau haʻu kia Sīsū. There's always a hope when we come to the Lord Jesus Christ. Koeʻuhi ko e mafai ʻo e ʻOtua ʻoku tau haʻu vēkeveke ki ai. He ʻoku hanga ʻe he mafai mo e ivi ʻo e ʻOtua ʻo fakangata e fiepoto mo e fakangatangata ʻa e tangata. ʻI he taimi tatau pē, ʻoku ne hanga fakahopo ai ʻa e maama ʻo e ʻamanaki maʻau pea mo au. Ko e ʻuhinga naʻa nau siʻi haʻu ai kia Sīsū he naʻa nau ʻilo ko e tangata pē ʻe taha te ne lava ʻo ʻoange ʻa e ʻamanaki lelei maʻa ʻenau fononga. Ko e ʻilo ʻetau haʻu kia Sīsū, we found hope. Kapau ʻoku ke fakakaukau naʻa ke hē mamaʻo mei he ʻOtua he taʻu lahi, hangē ko e talanoa e foha mole ko ē, tuku ke u palōmesi kiate koe, ʻoku talitali lelei ʻe Sīsū ha taha pē. Mo ʻene fakatalanoa ʻe 518 ʻa Molitoni. ʻIlonga ha taha ʻoku fakatomala, ʻilonga ʻa ia ʻoku loto ke tui, ʻe tali ʻe Sīsū ha taha pē. He ʻoku ne kumi ʻa e sipi naʻe mole, ʻa e sipi naʻe hē. Kaveinga, kaniseli ʻe he ʻofa ʻa e nofo ʻāpuaka. ʻOua naʻa ke manavahē tokua ko e sio ʻa e tangata. Mahuʻinga pē ke tau foki he taimi ki he ʻOtua. Ka ʻoku ʻuhinga he meʻa ko eni kāinga Tonga, ko ʻetau fakatomala, tui ʻo fakaafeʻi ʻa Kalaisi he tui ki heʻetau moʻui, ko e fakakaukau ia ʻe foki ki ai. ʻIkai malava ha toe foki, ʻikai fakatau ʻaki ha koloa, mo ha mafai mo ha tuʻunga. ʻOku fakatau ʻe he kelesi mo e ʻofa ʻa e ʻOtua, mo e fakamolemole ʻa e ʻOtua, ʻi heʻetau fakatomala, ʻa e mahuʻinga ʻo e foki ki ai. Kaveinga, kaniseli ʻe he ʻofa ʻa e nofo ʻāpuaka. Ke tau lotu. Tāpuaki mai ʻOtua homau fakalotofale ʻi he efiafi ni. Ko e koloa ʻoku hū ki homau loto mo siʻomau kakai. Mau fakatauange pē naʻa ʻi ai ha meʻa naʻa ke angahalasi ʻemau moʻui. Mau foki he efiafi ni mau ʻilo ke tokonaki e koloa lelei, ʻoku mau mahuʻinga ki hoʻo tokanga. Pea ko e ʻofa ʻa e ʻOtua ʻoku mālohi ange ia. Pea ʻikai ko ia ka ʻoku hilio ange hoʻo ʻofa ʻi he tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻemau angahala. Meʻa pē taha ʻoku ne lava fakaeʻesi e angahala ʻa e tangata, ko e ʻofa tulimui ʻa e Tamai ʻofa. Tāpuaki mai siʻomau kakai ke mau ʻilo ʻoku kātoangaʻi ʻe he puleʻanga ʻo e ʻOtua mo e Tamai ʻofa ha moʻui ʻoku foki he fakatomala ʻia Sīsū Kalaisi. Ko ʻemau lotu pē ia ʻEiki. Tuku ke mau hoko ai ko ha kakai ʻoku angimui ki he pule hoʻo puleʻanga. ʻI he huafa ʻo e Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Fakamālō kāinga Tonga he hoʻomou meʻa mai he efiafi ni ki heʻetau polokalama ʻo e Ivi ʻo e Kolosi mei he Potungāue ʻEvangelio ʻa e Siasi Uēsiliana ʻi Tonga Nuʻu Sila, ki Upper Room Centre. ʻOku tokoni mai hono sea ʻetau polokalama naʻe siʻi ala ʻaonga atu ʻi he ngaahi loto fale ʻo he Masi Finau, pea ko George Fusituʻa, fai fatongia ko e. ʻOku toe meʻa mai he Sāpate, taimi 5 efiafi te u ʻi heni ke fakakakato ʻa e polokalama langa ʻo e Sāpate. Talamonū atu ki ha uike lelei, mo ha efiafi lelei, ko siʻomau ngaahi loto fale fakafāmili, pea mo e lotu, ʻo meʻa, ʻo toe faʻiki atu.